Asomu baromone bwabamenyi kuru ase kauntiga banyarko babagwikirana ase getige chigosori kya Gusii Stadium bune nchire mugo chikonyora chifom chechi basari echari kubwatokwa amono mugavana bwe county ya Kisii Musike Paul Simba Arati abamenyi abo nigo bono bamwakiro mugavana mbu yamono sokurige tambukiro gyo kubwatoka chifom echiga echira chegokonya abana babo sabariko babo kwegenderia ase chisemi buna gutumanyia Murikito Brian Nyakundi. Ekerobono county ya Kisii egendrete kwenana chifom chechi basari gochiase abaiboli iliko basira kokonya abana babo ase amasomo nigo litko lialero aborokigwana boigo abaiboli baikirana ilikonyora chifom echio bakoraguna barai aho korwa ase county ya Kisii egati yabo Omusike Wilfred Momanyi nigo abarai abo bagokera ekyombe kelia kyoba mobwe chigavana gose county governors naboigo aba MCA abo bagwetia budget ya county yekogenda ase controller ye budget elio giacha gokonya abamenyi bechi county aho ime yense ya Kenya. TV yaite gatembe no Mheshimiwa Wilfred Monyenye yoge igege ntuyo kanale oteba igasa abantu bitu bagetembe yene fasari ya gatatu egabana yaito ya rule Mheshimiwa Simba Arati igo segenteke onyegia kanirwa mona control of budget lakini yege ntongo akangambu yamono ase council of county governors ba kolire ba leta tegenteke goto gwakira umugabano itombu yamono na intu abashimiwa balito gwetie budget be punge yaito ye assembly ya Kisii na intu tuku yakira ngambu yamono kwa sababu ni intu toko beke budget egente kijya sororo kyagenda ase control budget yaso ase budget ende tuaja tu abantu baito igeki size kemuna kegendrete litangani kabisa yokia jagete 2022-23 tukaye uji milioni 3 2024-2023 2024 tukaye uji milioni 5 2024-2025 bayamnechi milioni 5 toko abantu baito ba Kisii Central Ward kifomu jarenge 1000 na 200 abana baito ba driving kifomu 100 abana baito ba TVET 100 abana ba form 2 form 3 form 4 kifomu 1000 ibomu na muro cyabaralia exercise yo kende teburunge bucheta iyo ase ensemo yabalia banyora chifem echio no mosayo okorokwa Methusela Ming'am uyu okora amatemwa ae omwaka weta korwa ase skuru ya Nyaura abo ase aegwa form yogosomera obontereba abo ase agokera omugavana Paul Simba Arati ase okwenekia buna abamenyi be county ya Kisii banyolire chifom echio. Kwa majina ni Methusela Ming'am, mimi ni mwanafunzi nilimaliza mwaka uliopita na kutoka shule ya Nyaura, shule ya upili ya Nyaura. So I finished last time I got a bursary and also today I've come for one, but now I'm applying for a driving school course. So I thank you so much Governor for you have boosted us along mostly in our education as students. Last year nilipata moja ikanisaidia sana, ikaniboost nilimaliza form 4. Na saa hii niko na hope sana nitapata hii ya kuingia institution ya driving school and I thank you for boosting us na ninakushukuru sana. Asante sana. Ase ensemo yae nigo moga kapita onsare agokera konyora form eyo ye basari abo ase atebona nigo agokire enchira emerobilio yokwena no which basari ime county ya Kisii yabeire geko ikiranigwa ya nenguru kupita onsare chweya na irani rimbi yamono gabana asoko toachi basari igase kabana akolire ekene ningi umupangiri abugate mebrukano tebete munari yabeto otuwachire twabikire kiraini tegere enkeyo tokwaebuya kifomu ginko ripoteri getembe korwa ase county ya Kisii Eliataliane Brian Nyakundi.